Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin uya ang bareta sa oras na ini. Bicol Businessman formalmente ng pinagpunan ngunya na aldaw kasabay kan pagtampok sa Best of Bicol. Aramo ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Presente ang mga opisyales kang lokal ug Bero kang Naga sa pamamay ni Alcalde Nelson Legacion, asin ang mismong presidente kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, Mr. Mario Villanueva, sa formalmenteng pagbubukas kang Bicol Businessman kunya na aldaw kung sa intampok ang Best of Bicol na mahihiling sa mga booth sa Activity Center kang SM Naga. Susog kay MNCCI President Mario Villanueva, maayong ibang nagtao sa sainda ng inspirasyon na mga dagos ang Bicol Businessman kundi ang marhay na resulta ka nakalihis na Peña Francia Fiesta. Well, actually, ang nagpalakas ng loob sa amin yung resulta ng ating Peña Francia Fiesta, no? That triggered everything that here in Naga, we are controlling the spread of the pandemic. Talagang we were looking at it nung preparation nito. Talagang kami, option A, option B, what if ganon, tumaas ang search, etc. Diba? Biro mo, after Peña Francia kami. And praise God that the city really took this event of Peña Francia na ibalik sa face-to-face. Ito ang nag-trigger ng ekonomiya natin. Hulit ang unya ng kumplianyo ni MNCCI President Mario Villanueva, isinabay naman sa programa kasubago ang pagbati sa saiya kan mga kaibahan sa organisasyon asin mga kaamigo. Madurar hasa sa petsa 10 kan Oktubre ang Best of Bicol kan Bicol Business Month. Para sa GNN-TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nagpatanid ngunyan sa publiko ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na daimo na magkua o magbakal asin magkakanin shellfish hali sa coastal na parte kan Milagros Masbate asin Sorsogon Bay sa Sorsogon. Huli kang pagiging positibo sa paralytic shellfish poison. Ang BFAR Bicol ang nagpaluwas naman in advisory dapit sa bagay na ini matapos ang ginibong pag-examine sa mga shellfish na hali pa sa man iba-ibang lugar. Pwede man subuot magkakanin sira, pusit, kasag, basta linigan sa subuot nin tultol. Padago sa mga bareta, duwang biktima ng food poisoning sa Banuanin, Magaraw, Camarines Sur. Padagos pang pinag-obserbaran asin pinagbubulong sa Bicol Medical Center. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Nagtitinir pa sa ngunyan sa Bicol Medical Center ang duwa sa 31 pasyente kana food poisoning ninhuli sa pagkakanin nilubak sa Barangay Karangkang, Magaraw, Camarines Sur. Sigun kay Dr. Janet Froyalde, adna toxicologist asin pamayokan Poison Control Center kan BMC, ang duwang aki na yaon pa sa ospital. Ang padagos pang pig-obserbaran ninhuli sa halangkaw na kalintura asin paninilaw ka na sendang kublit. So hapon, after 24 hours yun, Martes, Miyerkules, Webes, nag-discharge na kami kang ibang patients. May nawalat lang na duman sa siyam na aki, may nawalat na duwa. Just because mayroon si sarong aki na nidilaw, mayroon just soltero na and maputla, si sarong aki man nagkakalintura na 38.6 na di man related duman sa kasaba. Tapos may mga incidental findings of amoeba si ibang mga aki, which they man siya related din sa kasaba poisoning. Pigbulong mi na din ito. And gabus man pigtao sa inda. Mahi man kami masyadong tinaong, in fact, dahil kami yung nagtaong antibiotics, dumalang sa may positive sa amoeba. Pero hydration lang talaga. Pigbuyagyag man kan doktor na ang pagkagadan kan 35 anyos na pasyente na dead on arrival na kan pigdara sa ospital. Posibleng severe dehydration ang kausa ninhuli sa epekto kan pagkakan kan nilubak. Kaya pangapudan na sa nakaini na kaso, may mga siring na biktima kan food poisoning, darakan pagkakan kan nilubak o kamuting kahoy, dapat na mag-inom nin dakol na tubig ang test na idara sa ospital. Pinaka-importante kasi digli lutuon na balay. Kasi ang toxin kang kasaba, ang lason niya na hit labay, ibig sabihin nagagadan siya kang init.
So, dapat lang po, lutuon na maray. Kaya siguro makikita na po ang kaso sa cyanide cake, ito bagang mga pudding. Kasi ang iba dyan, pigbe-bake, mainit. So, makikita na po ang cases dahil duman. Ang kadaklang tadalan na po ang case, hindi sa nilubak, saka itong mga pigluluto na dahon, na pigutaan. And pag nahiling mo na ang LBM na wawarang kang tubig sa lawas, mag-inom ka po ng Dapol kung ikaw kung kamong oral rehydrating solution sa indong harong, magtimpla ka mo kato and iyong i-replace mo kung di ka mo makakapa-hospital. Ang pinakaisipon po ni Dudigdi, palitan itong nawara na tubig sa indong hawak. So kung gaano kadami yung yung tinae, ganun din kadami yung pinalit. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagusan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kan sa indong pagantabay.